Ane ra vha naye ṋamusi, kana ndi nga tou ri we ra ḓigeḓa naye ṋamusi, u khou dzinginyisa shango kha nḓowetshumo ya zwa muzika. Thetshelesi wa Phalaphala FM, ndi khou vha ṱanganedza kha tshiṅwe tshipiḓa tsha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa vha na Miss P u swika awara ya vhuṱahe. Uri vhone vha kone u vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo, kha vha shumise Facebook kana vha shumise YouTube, ri live, vha ṱoḓe Phalaphala FM, ri nanu misi yoṱhe. Mbudziso dzavho dzo ṱanganedziwa na hafho kha dzi comment dzine ra khou dzi vhona hafha fhasi. Kha vha vhudzise tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha tama u tshi vhudzisa, kana vha shumise DSTV audio bouquet 811 kha tshirathisi 87.9 ya khono 7.8. E ra ḓigeḓa naye ṋamusi, nda nga to ri vhuḓi hawe mampye. Vhanzhi vha nga ri Miss P ni khou amba nga ha nnyi, fhedzi nda nga ri mayokiyoki, ṅwana muṅwe u ṱavhanya zwi ḓivha uri oh, ri na vhuḓi ṋamusi, ri khou ḓigeḓa na vhuḓi. Vhuḓi, ndi khou ni ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Nda u vuwa ni Miss P. Ndo takala ndi nga vhusani ngei. Ah. Kha ri ḓo lavhelesa vhutshilo murahu hangei musi ni tshi kha ḓivha muṱuku. No aluwa nga nḓila ḓe afha hayani? No aluwa na vhonnyi? Ni tshi tshila nga nḓila ḓe? Ah, nṋe ndo ah nṋe nda muthu a sa dini sha. Nda mutukana wo ḓifhumulela, mutukana o no dzula hayani, mutukana ane u kaidziwa zwi a dzhia ṅwaha uri a ḓi wane a khou kaidziwa nga vhabebi. So a ndo to ḓi alutshela ndi muthu, ndi mutukana, ndi mutukana o alutshelaho kerekeni. Vhathu vho no mmbona vha mmbona ndi tshi khou ya kerekeni fhedzi. Ndi hoyo muthu. Hoyu e ra dzula naye ṋamusi ndi vhuḓi ane shango ḽoṱhe zwino ḽi vho mu ḓivha nga luimbo lwa Yoki Yoki. Hu na vhathu vhane vha kha ḓi ni vhidza uri vhuḓi hawe? Ya, vhathu vhane vha kha ḓi mmbidza vhuḓi ndi vhathu vha hayani, dzikhaladzi dzanga na vhabebi, na vhathu vhane vha vhane ndo no tou vha tsini navho nga maanḓa, vhane vhane ndo ṱangana navho ra vha dzi ṱhama, vha to zwi pfha musi vha tshi khou mmbidza Yoki uri hai a zwo ngo dzulusea mani ngori vha nḓivha thi zwo ri nṋe, because huna huna phambano kha vhuḓi na Yoki Yoki, wo zwi vhona. So ei. Ndi ifhio phambano vhukati ha vhuḓi na Yoki Yoki? Superstar level na vhuḓi. Ha vhuḓi ndi muthu mutukana a sa dini, mutukana wo ḓi wo ei ei mutukana wo ḓi humbulela ndi zwone, mutukana a sa ambesi, a mutukana a sa dini mani mizipi mani, zwo fhelela. Ndi vhuḓi hawe a sa vhuḓi dini. Hawe. Vhuḓi. Vhuḓi. Vhuḓi oyu wa Yoki Yoki. Muthu ono funwa nga vhathu. Kutshimbila a khou vhidzeleliwa nga vhathu na dzi bada. Ndi ene. A khou bamba. Ai ai. A khou ita ye ye. A thi swiki afho. A swiki afho. A thi swiki afho. Namba mafhungo a dzikhaladzi, na khaladzi ngani? Na khaladzi tharu. Okay. Nga madzina a uri ini nga to ḓa fhano na sa vhambele nga madzina, vha tshi swika ine vha ḓo ni vhudza uri mara na nga to itiwa vho interview na sa ri ambe vho. Ei, ende vho zwi amba so u ḓo kwata. Ndi Vhutshidzi na Atshi na ri tshi swika. Vhutshidzi, ri tshi swika, a tshi vhuya na ri tshi swika. We na vha ni khou lwa na muṅwe muthu nga nṱhani hawe, izwi zwa musi a tshi khou imisiwa nga muṅwe muthu na mbudzisela ni tshi vho lwavho, ha vho u nndwa yaṋu yo thoma no fhedzisela, ndi mufhio? Ndi Vhutshidzi hoyu we nda Ho vha ho dzhena itea naye, ra kha dzhena ra o iteani ha ro ḓi imela ro lindela vha tshi ḓa vha ri dzhia uri ri ye hayani, tshikolo tsho bva. A uḽa muṱhannga u khou fhira, ha dzheni na tshikolo muṱhannga wa hone, ndi mutukana muhulwane, u khou ḓo u khou ambiswa khaladzi yanga, nṋe ndo ima nga tsini. Uḽa khaladzi yanga a khou zwi funa, u khou ḓi amba no please, hey hey, ni songo mpfara, ni songo amba na nṋe, uḽa u khou ita swili, nṋe ndo ima nga tsini, nda zwi pfha zwo hafha zwino ndi khou tou ita u dzhia ndango zwino. Hezwi ndi tshi sendela houḽa mutukana a ri hai na ini a nga si to ntwa vho phanḓa nga khaladzi yanga, ndo sokou litsha thi arali ra lifhedza lifhedza lucky vha vha khou swika vha vha khou i lamula, a nda zwi pfha zwo ya nndwa ya vhavha, a thi tsha dovha nda lwa na ḓuvha na ḽithihi. A vhona ndi ḓuvha ḽa u thoma na ḽo fhedzisela. Ḽo fhedzisela. No lutshela mulenzhe a Pitti Boy. Kha ri ḓo lavhelesa uri arali ra nga wana muthu ane a dzula mulenzhe ṋamusi ra mu vhudzisa uri vhuḓi vhuḓi hawe vhuḓi ndi muthu ḓe, a nga ri vhudza uri mini? Vhanzhi vha tshi zwi amba, nṋe ndi ṅwana wa mufunzi. So vhanzhi vha tshi zwi amba vha ri mufunzi ha bebi mufunzi, mara zwi tshi ḓa kha nṋe vha ri hafhaḽani vhafunzi vho Mampie vho ḓi beba hafhaḽa. Zwi vhona, so vha to zwi vhona, vha zwi namba zwa to zwa to amba uri vhuḓi ndi mutukana wo funa Mudzimu, mutukana a sa dini, a si na ṱhaṱhara ṱhaṱhara, zwithu zwawe zwo dzudzanyea. Vha nga to zwi ambisa zwezwo vhathu vha tshi vha tshi nṱalusa. Zwenezwo ni tshi khou aluwa sa ṅwana, muloro waṋu ndi mini? Ni khou tama u vha mini? Ndi tshi khou aluwa? A nṋe ndi tshi khou aluwa nda ngori ndo ndo dzhena technical Thohoyandou Technical High School, ndi hafho ra thoma u ḓi wana ndi tshi khou ḓi wana ndi khou thoma u ḓivha uri hu na mechanical engineering. Ndi hone fhethu he nda thoma u ḓi vhona zwori a nṋe nda tou vha mechanical engineer vhutshilo hanga vhu nga vha right, ngori ndi muthu wo funa dzigoloi nga maanḓa. Na hayani hu na dzigoloi hedzi dza dzi tshi dzula dzo tshinyala tshinyala hedzi, nda dzula ndi khou lugisa lugisa lugisa. So ndo ḓi wana ndi tshi khou ḓi wana ndi khou funesa nga maanḓa dzigoloi. Wo zwi vhona na uri ra tshi ita hezwiḽa ri tshi vhaṱuku ro aluwa ri tshi khou ita zwiḽa zwo zwo ita khotha dzitsimbi dzitsimbi ri tshi ita dzigoloi a nda ndi a hezwiḽa zwine nda tshi zwi kona hezwiḽa zwone zwithu zwo ngita uri ndi pfhe uri hafha ndi tonga ndi hone hune nda tea u pfukasa hone hafha. Ni a phasa murole wa vhufumi na vhuvhili khezwiḽa ni ya magudedzini ya nṱha na ya na dzhena ngafhi? Ndo ḓi wana ndi tshi khou ya Tshwane South College Pretoria hafhaḽa, ndi hone nda isa nda vha ndi khou isa phanḓa na mechanical engineering. Zwezwi ni hanefha tshikhuwani na mbo ḓi ri ni tshi ya ngei State Theatre na vha ni tshi vhona hu na dzi line. Ndi hafha musi ni tshi kona u vhudzisa vhudzisa uri afha fhethu khou itea mini, ni kone u wana mafhungo a dzi idols. Ngauri 2019 ndo vha ndo ḓivhudza zwa uri mini, ṅwaha u ḓaho ndi khou ḓo dzhoina dzi idols. Fhedzi na ni kha ḓi vha hayani? Nda tshi kha ḓi vha hayani, ndi hayani ndi tshi kha ḓi zwi humbula, ndi tshi tou vha vhudza uri nṋe ndi ṅwaha u ḓaho ndi nyago u dzhoina dzi idols. Ndi hafho nda ri ndi tshi ya 2020 nga ngeno Gauteng, nda mbo ḓi swika nda wana dzi line dzedziḽa, nda wana uri hezwi zwithu ndi kale ndi khou ḓi nyaga u zwi dzhoina, why ndi sa dzhii tshikhala nda ḓi wana ndi khou dzhoina, nda vhona zwa uri zwi ḓo ngumisa gai. Hu uri i nyambedzano ya musi ni sathu ḓa nga ngeno tshikhuwani ni khou vha nayo na nnyi? Na vhabebi. Okay. Khotsi anga. Vha ri Vho to mangala uri ini ndo imba zwifhio, ngori afha a u imbi gospel ya fhethu mani, ni khou imba zwifhio ngei, ngori ina ri ni pfa na vha ni khou lidza foununi yanu, ni vha ni khou dzi lidzela vho Keke, vho Mthunzi Namba na vho Benjamin Dube, ni ḓo zwi kona hani hezwiḽa? So nda vhudza zwa songo wara vhone, nṋe ndi ḓo ḓivha, ndi a ḓivha zwo ndi khou ita mini, ngori nda khou ḓivha zwo ndi na luimbo lwe nda lu ṅwala, a huna na muthu na muthihi wa vha khou zwi ḓivha hayani, zwa zwi to ḓivha nga dzikhaladzi dzanga na mma, ngori ma thi ḓivhi zwo vha zwi wanisa hani zwithu zwanga mani, mara ya. Musi u tshi kha ḓi vha muṱuku u vha u na fulufhelo nga maanḓesa kha vhabebi vhau uri zwine vha amba zwone ndi zwone, zwi amba uri arali vha nga mbudza uri ini zwi nga si tshimbile hangei, zwa kuma kuma u ṅwana muṱuku a u zwi iti ngori vhabebi vhau vho vhudza uri zwi nga si tshimbile. Zwo ni ṋea fulufhelo uri na musi vha sa khou fulufhela kha ini nga tshenetsho tshifhinga uri ini takuwe niye ndi mini? Ha a vho ngo vhuya vha thoma vha ḓiwana vha tshi khou zwi ima phanḓa. Okay. Ngori vele ndo ri zwa makaṱara ndo aluwa khazwo kerekeni, vha si na chance tsho uri vha ḓiwane vha tshi khou zwi ima phanḓa, ngori vho ḓi zwi vhona zwo uri hu muthu zwa makaṱara wa zwi funa. Ngori uri hanefhaḽa ndi kha grade 12 vha ri ho vha no imanyana ni ite zwa tshikolo uri ni kone u phasa, u zwi wana. Mara a ḓuvha na ḽithihi a vhathu vha vha ḓiwana vha tshi khou zwi ima phanḓa, vha dzulela u ḓiwana vha tshi khou zwi sapota. Khezwiḽa ni a fola ḽaini musi ni tshi khou ita zwa dzi idols, muhumbuloni waṋu hu khou ḓa mini? Ni khou ḓivhona sa muthu ane a khou ḓo i wina oyu muṱaṱisano? Ha, lu amba ngoho nda ndo ḓi vhudza uri heiḽa milioni ndi khou i ṱoḓa, nda ndo no i vhalelela na uri ndi khou nyaga u i shumisa gai na gai. Na goloi heiḽa nda ndo ḓi vhudza zwa uri i tshi ḓa fha ndi khou tou i tshintsha khaḽa nga ngomu nda ita mini na mini na mini. Ndi zwone zwithu zwine nda ndi khou ṱoḓa ngei ndi tshi ya kha idols, ha vha uri zwezwo ndi haningei ha itea lufuno lwa Mudzimu, khou zwi vhona. Ei milioni na ni khou ḓo ita mini ngayo? A ni nga si ntse Ndi nga si nga ndese ndese ndo zwi pfesesana, ndo zwi pfese, thi nga sei, thi nga sei, ndi ḓo bonya na maṱo, thi nga sei. Milioni ndi nga si humbula ndi tshi khou rabela kha Mudzimu uri Mudzimu wanga a vha nthuse ndi wine heyi milioni, ndi ḓo ḓiwana ndi tshi khou renga zwipikara kerekeni na zwilidzo zwoṱhe, zwilidzo kerekeni a hu tsha ḓo lidzwa, a hu tsha ḓo liliwa nga zwilidzo na ḓuvha na ḽithihi. Zwiṅwe zwa zwithu zwine ndi khou ṱoḓa zwi ite hezwo, na uri ndi ḓiwane ndi tshi khou takadza vhabebi vhanga na hayani, ndi ḓiwane ndi tshi khou takusa, ngori ndi ḓivha zwa milioni ndi nnzhi ya kona u zwi ita zwithu zwoṱhe zwo ya. Musi ni tshi ya ngei kha uḽa muṱaṱisano khezwiḽa ni a swika hu pfukiwa kha zwiṱeidzhi zwo yaho nga u fhambana, kha tshiṱeidzhi tsho thoma, tsha vhuvhili, tsha vhuraru, zwoṱhe izwi ni tshi khou pfuka hu khou itea mini muhumbuloni waṋu? A nṋe nda khou tou mangala ndi khou pfuka, cause ndi khou humbula ei dzo hafhaḽa fhethu dzi a uri u ḓiwane u khou swika TV-ni hafhaḽa fhethu dzi a vhuya, ngori hu na performance yo thoma ine u khou i performancela dzi judge dza tshidzumbeni. Wo thoma muthihi, lwa vhuvhili u khou performela production yoṱhe, lwa vhuraru ndi hafho hune wa swika TV-ni, wa swika na kha vho Somizi na vho Rendela na vho Unathi. So ndi khou humbula lwo thoma ndo ya State Theatre nda hangwa kaṱara, tshi swika ngei nda ri ndi ḓo itisa hani ngori nṋe thi koni u imba ndi si na kaṱara, nda ḓi imbela luimbo lwa gospel, nda imba lyrics dzi si dzone, nda feila. Khaladzi anga nda mu founela nda ri vhutshidzi zwo bala ri itise hani, a ri hai songo wara, hu na dziṅwe dzine dza khou itiwa Carnival City, ni songo tenda u give up, next week a ri haningei. Ndi hafho nda ḓo ri ndi tshi ya Carnival City ha itea nda ḓi wana ndi khou pfuka stage 1, stage 2, stage 3 nda swika TV. U zwi vhona? Swika TV ni ndi hafha he riṋe ra thoma u ni vhona hone, ra thoma u ḓivha vhuḓi. Mani a zwo tshuwa, a izwo ndo vha ndo tshuwa ndi khou tetemela, ndi khou humbula vha tshi mbudzisa uri olo luimbo lwo ṅwalwaho nga nnyi. Nda wana tshikhuwa tsho ṱuwa tshoṱhe. A thi nyagi no i vhonela video. Ai, ende futhi nda ndo swa nga ḓuvha Venḓa ndi tshi khou ita zwo ngori ri itesa nga maanḓa zwa vhulimi thi. A nda wana dzi khamera dzo ntsota a dzi ngo ya panga na ku filter nyana vho. A thi nyagi no i vhonela video. Ndi khou ṱoḓa u sala murahu mafhungo a vhulimi, hu vha hu khou itea mini kha mafhungo a vhulimi? Kha vhulimi? Ah, ri vha ri khou shuma shuma haningei hayani. Khotsi anga ndi muthu ane vha funa zwa vhulimi. Oh, Zwa mavhele. So ngo thusa hayani. Zwa mavhele. A to pfi ndi tshifhinga tsha mavhele zwino. Mara zwino ndi khwine ro no aluwa nyana, ri khou dealana na miroho, maṱamaṱisi, dzinyala, zwithu zwo no swika na vho Spar, mashophoni a serious mahulwane. Kha ri ḓo lavhelesa nyofho na dzi na dzi kunda hani dziḽa nyofho, ngauri musi riṋe ri tshi vhoni vhona, nṋe nda ndi sokou tou vhona nyofho dzo tou raloho lini, nda ndi tshi ri ndi khou ni lavhelesa nda vhona uri ndi nyofho dzine dzine dza ḓi fana na muṅwe na muṅwe, fhedzi zwino ni tshi vho dzi amba ndi khou dzi pfha uri tou nga ri hei. Hafhaḽa fhethu zwavhuḓi zwo fhelela, nda ndo tea ndo tou ḓiṋukadza zwo fhelela. Ha to amba hafhaḽa fhethu ndo vha ndo tshuwa, a ḓi zwo itea mini, to amba ngoho nṋe ndo ri ndi tshi to thoma ndi uri ndi houḽa muthu ane tshifhinga tshoṱhe na zwino zwi kha ḓi ngita ndi tshi khou gonya stage thi ndi vha ndi khou tetemela, mara as soon as ndi tshi to thoma u lidza katara zwi a ṱuwa zwoṱhe zwiḽa zwithu. So ndi khou sokou pfisa uri ho itea zwezwo ni hetshiḽa tshifhinga nda vhona na dzi judge dzi tshi vho thoma u imba futhi, a nda ri hafha ri khou love. Hafha ndo vha fare, hafha ndo vha khathamedza o tshena zwino. A ri vhe ri khou ndi zwone zwithu zwo ya. Na riṋe ngeno hayani zwino ro takala, ri muṅwe washu khoyu u khou vhuya natsho tshiphuga, u khou vhuya na milioni. Ha tea u swika tshifhinga tshe na vha ni tshi khou tea u performa luimbo lwa So High nga John Legend. Ho itea mini fhaḽa fhethu? Ndi dzone nyofho dzene dzine na khou amba ngadzo? Ha, hezwiḽa zwa si tshavha nyofho hezwiḽa. Ho itea mini fhaḽa? Thi ndo ḓi amba ndi muthu wo ḓi alutshela, u ḓi alutshela kerekeni. Dzi nyimbo nnzhi nda ndi uri ndi muthu ane ndi kona u imba nyimbo dzine ndo to ḓi ṅwalela from scratch, ngori voice yanga a si voice ine ya kona u gonya ya ya nṱha nṱha ngei. So arali ndi khou ḓi ṅwalela luimbo, ndi ṅwala ndi khou ḓivha zwa uri ndo ḓi kala u guma gai. A thi nga tshei mu swika hafho ngori ndi a ḓivha zwa uri voice yanga i ntendeli hangei. Zwino ri tshi vho swika hangei zwithu zwa itesa zwiṅwevho hangei, nda wana ho ṅwaliwa nyimbo dza 8, vho ri fha 60 second uri ri nange. Ndi tshi tsheka thi ḓivhi na luimbo na luthihi. Nda ri a fhethu ḓo iteani, what, nda ri fhethu ḓo iteani, ndi tshi tori nda mbo ḓi vhona John Legend, nda ri a uyu ndi a muḓivha uyu, mara luimbo thi lu ḓivhi. Nda ri mara ha imbi lwa ṱhaṱhara ṱhaṱhara, mara ndi a zwi ḓivha zwithu zwawe zwi tambela gai, khamusi nda dzhia hoyu ndi nga vha right. Uzwana ndi hafho nda ḓo fhedzisela ndi khou dzhia uḽa, vha ri fha 1 hour ri gude luimbo bone. Ende ine ni ḓivhi na tshithu na tshithihi, na ipfhi na ḽithihi? A ri nda sa khou ḓivha, ha nda sa khou ḓivha na tshithu na tshithihi, soko swika soko so hai haningei a muthu ane a ṱoḓa ntsumbedzela performance ndi nga murahu a thi funi. Jones, ndi khou humbula performance. Hai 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 hai. Ndi khou sokou amba, ndi khou sokou amba. Kha ri ḓo lavhelesa musi ni tshi kha ḓivha hanefhaḽa, ni sa tou bvisa na muzika waṋu shango ni sa tou zwi vhona no zwi vhona zwa uri vhathu vha ni funa hani. Ha vha na ngudo dzifhio hanefho u bva kha stage tsho tou thoma u swika musi nyofho dzi tshi ni fara lwe na baleliwa u ḓivha maipfi a luimbo lwe na no lu ṋanga? Ngudo ndi dzifhio hanefho? Ndo guda mini fhaḽa fhethu? Ee, hafhaḽa fhethu wa kona sa si nda zwi amba uri u hangei hayani hu na zwithu zwinzhi zwine a ri zwi ḓivhi. Nda sa ḓivhi na zwa uri muthu ya studio a rikhoda luimbo lwa itisiwa mini na mini na mini. Ha lwo thoma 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 ndi tshi rikhoda luimbo, ndi tshi rikhoda Mayokiyoki, so ndo guda zwithu zwinzhi. Zwithu zwine ndi sathu zwi funa zwavhuḓi ndi hezwi zwo sokou ḓa ku sokou ḓeliwa wo dzulela wo ḓigeḓa, vha vha khou ḓa na dzi khamera vha khou vhudzisa nga zwikhuwa vha khou hezwiḽa ndi zwone zwine ndi sa zwi funi hezwiḽa. Mara tshenzhemo ya hafhaḽa fhethu ndo i funa nga maanḓa. Ha tou pfhi ri khou humiseliwa hafhaḽa fhethu, ndi nga zwi funa uri ndi dovhe ndi ḓi wane ndi khou hafhaḽa fhethu, ngori wa ḓifha, wa ḓifha nga maanḓa na u guda u vha u khou ḓi wana u khou guda zwithu zwinzhi. A si vhanzhi vhathu vhane vha dzhenelela uḽa muṱaṱisano vha fhedzisela vha tshi khou swika hafha he ini na swika hone. Ndi tshini tsho ni swikisaho hafha hune na vha hone lwe na sa tende u nyama musi ni songo swikelela zwe na no tama u zwi swikelela nga kha uḽa muṱaṱisano, fhedzi na takutshedza na ri hai, naho arali ndi soko zwi wana hafha nṋe muṋe ndi khou ḓi itela? Ri vho vhona ni tshi vho bvisa nyimbo dzaṋu. Hafhaḽa fhethu nṋe ndi nga zwi tou ri ndi a tou konesa u imba, ngori nda to tsheka hafhaḽa kha iḽa ṱhaṱhisano ra ri na vho Matevhu, Matevhu hei ndi vhaimbi vha vhukuma vhaḽa zwino, ngori ndi nga si tou ri ndi khou zama u amba uri ndi nga si tou ri ndi ndo swika hafhaḽa nga u tou pfhi ndi a konesa. Hafhaḽa fhethu ho to shuma tshilidzi tsha Mudzimu. Mudzimu vha vula a huna ane a nga vala Miss P. Ndi nga tori hafhaḽa hu to shuma Mudzimu vhone vhaṋe hafhaḽa uri ndi ḓi wane ndi tshi khou swika hafhaḽa. A si u tou pfhi ndi nṋe kana mini hafhaḽa fhethu na luthihi. Ndo to mangala ndi khou pfuka stage tsha vhuvhili hetshiḽa tsha musi ndi tshi khou imba ndo imba lufhio ndi ndoṱhe. A ndo lu hangwa mani, ndo lu hangwa mara ya ndo to mangala ndi khou pfhi ndo pfuka. Zwone ya. Fhedzi na ita mini musi no zwi vhona zwo ri a ni ngo tsha kona u swika? Ndi hafho he na khamusi na wana na vhabveledzi vha muzika u ḓi thomela nga ini muṋe. Lwendo lwo tshimbila hani hafho musi ni Ah, nda si tshena choice, nda si tshena upfhi mini, zwa tshi vho tou mbidza, zwithu zwo tou vuya. Zwi vhona, nda ḓi wana ndi tshi khou tou joina music industry zwino nga force yo tou pfhi ha ni tshena zwine na nga ita zwino. Zwithu zwi khou tou ni vhidza. Hu na zwithu zwine a zwi haneithi. Yeah. So izwi zwi khou amba uri vhathu vho tou ni founela upfhi ḓani ri ni thuse u bvisa muzika. Ndi khou ḓo pfesesa lwendo afho uri lwo tshimbila nga nḓila ḓe, uri khezwiḽa ḓuvha ḽe na imba so hai zwa sa tshimbile zwavhuḓi, musi ni tshi hayani no swika na thoma na dzula fhasi na pulana uri okay u bva zwino zwi amba zwori ndi khou ṱoḓa muthu ane a ḓo nthusa u bveledza muzika, ndi khou bvisa luimbo kana mini kana mini. Zwo tshimbila nga nḓila ḓe? Ndo ri ndi tshi to sumbedziwa TV vhathu vha lu takalela luimbo, vhathu vha ri hai vhuḓi kha ri itele luimbo, ri khou nyaga u lu lidza dzi radioni, ri nyaga u lu lidza minyanyani, ri nyaga u lu lidza dzi phathini. U zwi vhona uri zwi itee hezwo zwithu ndi khou tea u ḓi wana ndi khou vhona dzi producer, u zwi vhona ndi hene zwithu zwa thoma hone hafho. Nda ḓi wana ndi tshi khou ṱoḓa muthu muṅwe na muṅwe, dzi producer na muthu ane a ḓo manager, muthu ane a ḓo ngitela dzi booking, zwoṱhe. Ni ngo tou ṱoḓa nga ini muṋe? Zwa khou ṱoḓa. Oh, zwi khou ṱoḓa. Zwi khou ṱoḓa. Kha ri lavhelese musi ni tshi imba na vhathu vho no tonga vho Karabo, ni tshi imba na vhathu vho no tonga vho Questa, na vhathu vhe vha vha khou tou ni khoḓa. Ri nga si vha vhale vhoṱhe ra vha fhedza vhathu vhe vha vha khou ni khoḓa. Avha ndi vhathu vhane vha vha uri vho no imba na vhathu vho no tonga vho Chris Brown, vho no imba na vhathu vhanzhi nga maanḓesa vhane vha vha uri ndi vha mashango ḓavha. Vhushaka vhuḽa ho vha ho thoma ngafhi? Zwa Karabo, Karabo ndi muṅwe wa vhathu vho winaho dzi idols, so zwo vha simple kha nṋe uri ndi ḓi wane ndi khou swikelela khae. Nda muvhudza zwo ei zwithu zwaṋu ndi a zwi funa mani, why ri sa iti luimbo lwa so lwa so na dzhena na ine. U zwi vhona vho Questa, ndi khou humbula vhathu vha tshi khou tou amba uri a vhuḓi na nga to panga Questa kha mayokiyoki zwi nga ita mani. U zwi vhona social media vha i fast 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 fast, ha tou pfhi u khou ṱoḓiwa muthu zwino nga bonya iṱo zwino ri khou mu wana. Ndi nga nḓila ye nda mu wana ngayo, a khou tou mensheniwa kha dzi comments hafhaḽa kha dzi comment, a vhuya a tou zwi vhona ngei kha founu yawe uri a fhethu hu khou iteani, a ḓi wana a tshi khou swika upfhi upfhi vhuḓi kha ḓe ḓani ri ite so so na so na so. Zwileludzi zwa vhudavhidzani zwo ni shumela ini nga maanḓesa? Nga maanḓa, nga maanḓa. Hezwi zwileludzi zwa vhudavhidzani zwine ra khou zwi amba ndi zwone zwine vhaṅwe na musi vha nga amba uri thi tsha nyaga no vhu vhona na luthihi vho vhudavhidzani nga nṱhani ha uri ho ntshinyela vhumatshelo kana ho mmbaisa. Kha vhaimbi na muthu muṅwe na muṅwe ri nga vhu shumisa hani uvhu vhudavhidzani ha thekhinoḽodzhi uri vhu kone u ri vhuyedza na riṋe sa nḓila ye na vhu shumisa ngayo? Dzi a vhuya fhaḽani kha vhudavhidzani uvhu, ngori muthu u ḓo ḓa a na mathada awe o renga data dza 100 megabytes, a pfha ungari a sema nṋe u ḓo kona u ita nthu u hangwa mathada awe, zwi vhona. Nṋe nga hafha ndo no dinalea nga zwi amba, data dzawe dzo no fhela nga ngei o ḓi eḓelela, nṋe ndo sala ndi khou semana ngafha, u zwi vhona. So zwo fhelela uri ri ḓi wane ri tshi kona u isa phanḓa ri sa khou netisiwa nga vhudavhidzani hovhu, ra sokou vhona ungari a si zwavhuḓi. A ri tou vha na mbilu ya strong, songo to tenda u sokou dzhia zwiṅwe na zwiṅwe, a ri ḓi ḓivhese nga maanḓa uri arali u tshi khou pfhi vhuḓi no vhifha, ni zwi ḓivhe zwo nṋe thi ngo vhifha, ndi a ḓi ḓivha zwo thi ngo vhifha, u zwi vhona uri vele u nga si nakele vhoṱhe thi. Nga si zwi kone, ndi zwone. Nga si zwi kone, u tou ḓivha zwo uri wa ḓivhea hafha, wa ḓivhudza zwo uri nṋe ndi hezwi, ndi khou ṱoḓa u vha hezwi, wa ḓi ḓivha, u si tende u sokou dzhia zwiṅwe na zwiṅwe, ngori vhathu ei a ri eḓi. Tshiṅwe tshithu tsho ni shumelesaho nga maanḓa ndi holu luimbo lwa yoki yoki. Khou ḓo ḓivha lwendo lwa holu luimbo lwa yoki yoki. Ni tshi khou lu ṅwala kana u pfhi na ni khou ṅwalela crush kana Ndo zwi ḓivha zwa uri zwi ḓo swika mara ri kani ndi fhumule vhuḓi. Ari ari ya phanḓa. Ndi fhumule ka abe abe ndi zwone zwine riṋe ra vha ri khou ṱoḓa u ḓivha zwone thi. Ari ya phanḓa. Ri songo amba ngazwo. Ari ya phanḓa. Ri songo amba ngazwo. Ari ya phanḓa. Mara yoki ni tshi mu vhona na musi nga ḓi amba noṱhe. Hai, u kha ḓi tshila. Ndi khou zama u amba uri a ndi kale. Mara luimbo lu hone, a thi ri a pfukela phanḓa, ri a ḓi amba ngazwo ra ḓi pfukela phanḓa. Fhedzi thi ḓivhi zwo itea hani nṋe khayo. Ndi zwo luga yoki. Na founu thi zwino ra tshi khou shumisa dzi founu dza kale na ro tshintsha dzi founu nzhinzhi. So a thi tsha ḓivha nṋe no zwo gai. Vhunzhi ha muzika waṋu ndo ḓi ṅwalela. Ḓo ni ri tshimbidza kha lwendo lwa musi ni tshi khou ṅwala muzika. Zwi vha zwi tshi khou ṱuṱuwedziwa nga zwithu zwine na mango zwi vhona ngauri na musi ri tshi khou amba zwino na tshinaki ri songo amba ngae. Ari ari oh na tshinaki ri songo amba. Ari ambe ngae. Ah, oh tshinaki ndi ene ra tea u amba ngae. Okay. Na luimbo lu no vhidzwa upfi Tshinakao, Tshinaki. Afhaḽani lwendo lwo ṅwala muzika zwi vha zwi khou ṱuṱuwedziwa nga zwithu zwine na vha ni khou ṱangana nazwo kana zwithu zwine na vha ni khou sokou tou zwi vhona na kana na sokou tou ri no eḓela na sokou lora zwi tshimbilisani kha mafhungo a kuṅwalele. Hani muzika anga u tambela fhethu huthihi. U tambela kha lufuno, nga vhutshilo na kha gospel. Ndi hone hune wa tambela hone hafho. Vha nngwana ndo ṅwala nga lufuno. Ndi vha ndi khou ṅwala zwithu zwine nṋe ndi nga arali hu khou pfhi ndi kha ndi kha relationship na muthu ndi nga nḓila ine relationship yanga nda nga i tshimbidza ngayo. U khou zwi vhona? Zwa vhutshilo ndi kanzhi ndi vha ndi khou ṅwala zwithu zwine zwo no itea kha nṋe, zwine zwa khou itea kha nṋe, zwine a thi tami zwi tshi itea kha nṋe. U khou zwi vhona? Gospel obvious ri vha ri khou tou amba nga Mudzimu vhone vhaṋe vhane ri a vha ḓivha vhane vhono ndo no vha vhonesa kha vhutshilo hanga lune ndi nga ndi nga ḽi nga tsha ḽa kovhela zwino ndi khou amba ngavho zwino. U khou zwi vhona? So ri vha ri khou tambela fhethu huthihi. Luimbo lwa Tshinaki lwa lu Tshinaki? ṅwalelwa nnyi? Vhathu vha ḓa vhathu vhanzhi ndi tshi vha vhudza uri ndi tshi ṅwala luya luimbo nda khou tou nda khou tou imaginara a vha tendi. Ndi nga ri mini nga Tshivenḓa u imaginara? U tou elelwa, u humbula. Ee. Nda khou tou imaginara nda khou tou zwi elelwa hezwiḽa zwithu uri nṋe nda nga tou ima getheni ha vha hu khou fhira muthu. U khou zwi vhona? Ndo mu vhona mulovha a khou fhira nga gethe. Okay, hu na vhathu vhane vha vha uri a vha lu ḓivhi ri fheni chorus uri vha zwi pfesese hanefhaḽa hoṱhe hune Ndi khou lidza kana a na muzika ni khou lidza ya? Thi. Eh. A ndi ni tshi khou lidza ni ri fhe chorus uri muthu muṅwe na muṅwe a lu pfe. Ri khou ṱoḓa uri ri sale murahu hedzo dzi lyrics. Oh, ndi ri imbe verse thi? Okay. Nda mu vhona mulovha khou fhira nga gethe. Nda mu vhudzisa dzina tshi fhindula u pfi Tshinaka, Tshinaka, ṅwananyana wa luseisa vha ye. Nda ri ṅwananyana wa lufuno na lunako, ṅwananyana wa lufuno na lunako. Tshinakao, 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 my love. Yeah, ne? Hu pfi hafha kha Tshinakao, haho Tshinakao. Ah, ndi to zwi imagine hezwiḽa zwithu hezwiḽa. Kana ni khou shavha zwezwiḽa zwo iteaho kha Yogi Yogi. Okay, ri forget. Ri forget. Hune na vha hone kha nḓowetshumo ya zwa muzika ndi hone he na ni tshi khou tama u ḓiwana ni hone kana ni khou pfa ungari ni nga ḓivha na lwendo. Sorry? Hune na vha hone kha nḓowetshumo ya zwa muzika ni khou pfa no swikelela hune na tama u vha hone kana ni khou pfa ungari lwendo lu kha ḓivha lulapfu? Ndi kha ḓivha na lwendo. Ndi uri hune nda khou nyaga u tou swika hone ndi nga to ita tshifanyiso uri ndi khou nyaga u ḓiwana ndi tshi nga Ed Sheeran. Okay. Ane u a kona u tou ima fhethu ha so a vha a tshi khou imbela stadium tshoṱhe a khou tou lidza kaṱara fhedzi. Ndi hone fhethu ha tou pfhi ndo swika hafhaḽani. Hezwo a zwi vhi zwi khou ni ṱoḓa ni noṱhe, zwi ṱoḓa na ṱhonifho, vhathu vha tshi khou ni ṋea ṱhonifho, vha tshi khou ni tikedza. Hune ra vha hone fhano kha ḽa Afrika Tshipembe ni vhona ungari vhathu vha khou ni ṱhonifha nahone vha khou ni tikedza? Ee, vhathu vha khou vha khou ntikedza u tou amba ngoho. Ngori ndo ri ndi tshi tsheka thi zwino dzi Facebook na dzi Instagram dzi a sumbedza dzi analytics fhaḽa. Ndi tshi dzhena kha dzi analytics hafhaḽa ndo wana uri Durban ndi number 1, Cape Town number 2, number 3 ndi Johannesburg, then Pretoria number 4 uya noya noya noya. Ende ndi tshi kha engagement ndi a zwi vhona zwo ha ha ndi tshi to release luimbo fhedzi ngo zwi vhona. So ndi soko pfisa uri ha zwi khou to nyaga uri ndi to apply, ndi to shumesa nga maanḓa, ndi to isa phanḓa na u shuma ndi si nyame. Ndi dzifhio khaedu dzine no ṱangana nadzo sa muimbi? Ndo ṱangana nadzo hei dzi a vhuya no, dzi a vhuya. Hu na u zwiṅwe zwa zwithu a ḓi zwo ndi to zwi vhuisa hani. Zwiṅwe zwa zwithu zwi a zwi pfhesesei uri u nga si pfhesese uri why zwi khou itea kha iwe. U tou fana na mini? Thi to zwi vhuisa hani. Nda ndi siho ready no zwi ambe hezwi zwithu. A ri ambe ngazwo. Songo vhilela hafhanoni, ndi hone fhethu hune na fanela u vhofholowa. Nga lutamo lwashu ndi uri musi vhaṅwe vhathu vhane vha khou ni vhona, vha tshi khou ni vhona, musi vha tshi thetshelesa tshiṱori tshaṋu, vha zwi vhona uri zwi a konadzea. U songo wana muthu ono ḓo dzula fhasi a ri zwi khou itea kha ye yeṱhe. Musi hu na vhuḓi o no funwa na nga vhathu vhane vha vha uri vha Durban hangei, a tshi khou amba tshiṱori tshawe, zwi ṋea muṅwe muthu fulufhelo. Lune na musi ni sa ḓo ḓivha uri ndi nnyi, miṅwahani miṱanu ya 10 kana ya 20 i ḓaho, u ḓo kona u vha muthu ono ḓo takuwa a ri nṋe ndo takuwa nga hezwiḽa zwithu zwe ni na zwi amba kha mbekanyamushumo ya Roṱigeḓa. Zwino ni songo shavha. A ri tou ri, ri songo tou ri, ngori nda ra tou ri khaedu dzine dza ṱangana na vhaimbi ndi dzifhio, i nga mpala. A ri khou ṱoḓa khaedu dzi no ṱangana na vhuḓi. Na vhuḓi. Khaedu dzo no ṱangana na vhuḓi, zwo ri zwi tshi itea zwa mayokiyoki. Boom. Vhuḓi ni number 1, Spotify everywhere, vhuḓi khou ambiwa ngaye nga Twitter, huṅwe na huṅwe vhuḓi khou amba ngaye. Nda ya nda posta izwi zwo. Nda ya nda ḓi posta ndo namela goloi ine heyi goloi uri u i renge u tea u vha u na 2 million. Vho zwi vhona? Nda dovha futhi nda ḓi posta ndo ima tsini na nnḓu. Vho zwi vhona? So zwo fhelela vhuḓi u na tshelede nnzhi. Vho zwi vhona? Vhuḓi u na tshelede nnzhi lune ra nga tou ri ri khou ya khae. Nda tou musumbedza inbox yanga. Ndi tou ḓa ri vhuḓi khombela 30,000 ndi khou nyaga u dzhena tshikolo. Nda ri 30,000 ndi i wana gai ngoho? Yo tou dzhenisa ini tshikolo. Vho zwi vhona? Ndi dziṅwe dza dzi khaedu. Ndi uri muthu a tou ngwana ndo namela, ndi khou humbula muṅwe o vhuya a ngwana ndo namela Datsun Go. Houḽa muthu o ntsea. A ro ntsea hezwiḽa, vha vhona hu na zwiṅwe zwiseo zwo nto kwama. Ene ndi ndoṱhe ndi si na mulamuleli vho khou zwi vhona, ende ndi nga si pfhi ndo murwa muthu ngo nda fara nda sinḓa vhuḓi wa penga o rwa muthu, vho khou zwi vhona. Vho khou zwi vhona. So khaedu ine ya tou pfhi vhuḓi o ṱanganesa nayo ndi yo tou pfhi vhuḓi u vhoniwa sa muthu a re na tshelede. Ngo zwi vhona. Ende nda to swika mashophoni ndi uri thi ngo lavhelelwa u dzhena Mr Price. Nda vhoniwa ndi Mr Price, ndo no ṱanganesa nazwo badi vhathu vha khou tou mphusa vhuḓi ro mu vhona Mr Price u dzhena dzhenani Mr Price, zwi amba zwori vhuḓi zwo fhelela u khou tou pretenda kha social media. Ende nṋe hezwiḽa zwithu zwe nda zwi posta nṋe ndo tou zwi funaho. Nda ḓi posta vhuṅwe ndi muthu wa funa dzigoloi. Vho zwi vhona. A thi ngo ṅwala na caption na nthihi, mara ndo ri u posta congratulations vhuḓi, hey, wow, hey, hey, na kale. U zwi vhona. So ndi zwiṅwe zwone zwa zwithu zwine ndi nga tou ri ngori nda ndi tshe muṱuku ndo ḓi wana zwi tshi khou mpressurize kana zwa nda ḓi wana ndi tshi khou dzhena, u zwi vhona. Ndi nga tou ri zwikolodo. Mutsiko. Oh, zwikolodo. U khou zwi vhona. Mutsiko. Wanisa kha zwikolodo. Yeah. Houḽa mutsiko wo nisa kha zwikolodo ngori ndi khou pfhi zwo nda tshe muṱuku. Ndi khou tou livhuwa Mudzimu ngori vha khwaṱhisa muthu, vha fha muthu vhuṱali. Ndi ḓi wana vho at least ndi khou bva hafhaḽa fhethu man. Afho zwikolodoni ndi musi zwino ni tshi vho ṱoḓa uri avha vhathu vha re kha zwileludzi zwa vhudavhidzani vha ni vhone nga nḓila ine vha ni vhona ngayo. Vha mbona ngayo. U zwi vhona. Eish. Ende tshelede a i tou vha vho honevho nga to ralo. Tshelede ya konḓa. Ngori vhathu thi lwa luimbo lwo mbo ḓi to ita nthu. Lwo mbo ḓi to boom. Lwa pfhi lu number 1 kha Spotify hoṱhe gai gai gai. So vha soko pfisa uri heiḽa tshelede yoṱhe zwo fhela ndi dzi million, and a huna na tshelede yo to pfhi ndi mini hafhaḽa fhethu. Zwi to vhori zwone u tshi zwi sedza u vhona ungari zwi na tshelede nnzhi nnzhi nga maanḓa, mara a zwi na tshelede eyo ine vhathu vha i vhona kha nṋe. Ndi zwone zwithu zwine zwa ngita uri ndi ḓi wane ndi tshi khou dzhena kha zwithu, ye ndi ḓi wane ndi khou pfhi ye ndi khou shumisa iPhone, ye u wana iPhone a be zwi ṱoḓa tshelede nnzhi. Arali u si nayo 40,000 zwi amba zwori u khou tea u tou wana contract, u zwi vhona. Contract zwi khou fhedzisela zwa ndi zwone zwithu zwe nda ḓi wana ndi tshi khou dzhena khazwo, mara ndi khou tou livhuwa Mudzimu uri hei ndo manage u zwi ḓi wana ndi khou bva khazwo zwithu. Ya ne ndi khaedu ya masheleni. Ende tsho vhavhaho nga maanḓa kha nṋe ndi tsha uri zwi tshi itea hezwiḽa zwa yokiyoki zwo itea nga tshifhinga tsha corona. Ndi khou humbula nda ndi na gigi dzo no swika vho ma 50. U zwi vhona. Zwino tari hezwi tshifhinga tsho swika tsha December tsho uri ndi ḓi wane ndi tshi khou ndi khou ita hedzila dzi gigi dzoṱhe ndo no vhala na tshelede vhana uri ndi khou renga mini na mini, ha pfhi hei ho valiwa mashango. Vhaṅwe vho no mpha dzi tshelede ndo no dzi ḽa, ndo no ita music video vha khou dzi ṱoḓa murahu. U zwi vhona zwori zwikolodo vhathu, humbula muṅwe a tshi khou ṱoḓa no nnyisa court, nda tou fhedzisela ndi khou humbela kha muṅwe uri ndi ite mini ndi kone u badela houḽani ngori hoyunoni u vho nyaga u nnyisa court. Zwino uri zwoṱhe zwi tshinyale Ndi khwine u zwi vhona. So ndi zwone zwithu zwo zwo ngita zwiṅwe zwa zwithu zwo ngita uri ndi ḓiwane ndi tshi khou dzhena zwikolodoni. Ngori nda tshi kona uri muthu a tshi khou mmbidza a mmbidze nga 20 a badele 50%, a badele 10,000, wa wana tshelede yo no sokou ḓadza account. Gigi dzo khantseliwa, vhathu vha khou ṱoḓa tshelede dzavho murahu. U zwi vhona zwo ri no ri mini kha contract ya musi ni tshi khou a vha tsha i dzhena vhathu. U zwi vhona ende futhi nda sina vhuṱali, arali ndo vha ndo zwi ḓivha nda ḓovha ndo dzi wina hezwiḽa ndi songo vha fhano vha fha ngori ro zwi ṅwala fhasi hafhaḽa. U zwi vhona so dzo vhuya badi. Ni afha hune na vha hone no no vha na tshenzhemo kha vhaṅwe vhaimbi vhane vha vhori zwino vha khou thoma. Luimbo lu a vhonala zwo lu khou ya ngei kha number 1 kha dzi Spotify na dzi Apple Music na zwigedegede na mini na zwoṱhe. Ni nga ri mini khae ni tshi khou tou amba na uyo muimbi nga kha tshenzhemo ine ine na vha nayo? Muimbi. Ro sedza music industry hafhano South Africa i phuwa nga maanḓa. As a ndi vhaṱuku vhane vha khou tou pfhi vha khou tou ḽa nga makatara straight. U zwi vhona? So a thi khou hana ni a funa muzika mani ni tshi vhona muthu a khou lidza ni sokou tama no sokou vha ni hanefhaḽa. Mara ivhani na zwithu zwine ivhani na tshikili tshine na khou pfhi ni khou tshi guda. Arali khou pfhi ni khou tea u dzhena tshikolo, dzhenani tshikolo. Arali ni khou pfhisa uri zwiṅwe zwa zwithu a ni nyagi u zwi ita, hafha Gauteng hafha hu na zwikolo zwo no starta zwine zwi a gudisa vhathu muzika. Ni a ḓiwana ni tshi khou dzhena hanefhaḽa na guda muzika na ḓifhelwa na to ḓiwana ni sa khou khakhisea na ḓuvha na ḽithihi kha career yanu ya music. So ndi zwo fhelela ivhani na tshikili, ni songo tou fokhasesa nga maanḓa kha mini. Arali ni khou pfhi ni khou ita muzika u iteni ngo tou pfhi ni khou funa. Ni songo release luimbo no vhalela uri ha renga vhathu vha 10,000 hafha ni nga wana okay. Ni afho hune na vha hone ni nga ri no no bva no bva kha zwikolodo, no bva kha zwoṱhe zwe zwa sorted. Thi ndo amba Miss P. Ai. Na mitsiko na mitsiko ai. Sorted. Vhathu kha vha ni vhone zwine na vha zwone, zwiṅwe na zwiṅwe zwine Ambo ndi khou nona. Oh, ngononiswa ngori zwithu zwo no dzula zwavhuḓi. Nda ndo welela. Yey. I ri ndi ni livhuwe u bva vhudzimu na mbilu yanga, ndi khou livhuwa uri a ni ngo tenda u dzula nṱha tshiṱori tshaṋu, ngauri hetsho tshiṱori tshaṋu tshine na tshi amba ndi tshone tshine tsha ḓo shandukisa vhutshilo ha muṅwe muthu. Ndi ene na tama u ḓiwana ni tshi khou imba naye fhano kha ḽa Afrika Tshipembe na nnḓa Afrika Tshipembe. Fhano a ri tomba a ri bvele nnḓa. Burna Boy. Burna Boy. Fhano Afrika Tshipembe? Fhano Afrika Tshipembe ndi nnyi? Vha fhano Afrika Tshipembe vho ḓalesa lune ndi nga si kone u tou amba nga madzina. Ndi uri vho sokou ṱangana vho Makhadzi, zwo ai Makhadzi hi. Na amba naye kha iḽa camera ya. Makhadzi Okay. Spanyo Vesti. Vho ḓalesa wi vho sokou ḓa madzina a khou sokou fhufha khe. Vho Nkosazana Daughter. Vho Mashudu, Murumba Phichi. Zwi wana so vho ḓalesa vha South Africa, that's why nda si khou nyaga u vha dzhena. Ndi ḓo fhedzisela ndi khou amba vha 20. Vhaṅwe vha ri no nga a ni ngo ngamba ngei. Kuzwi vhona. 15 December ri khou vhona musi ni tshi khou ṱanganedza tshiphuga tsha Satma. Zwo amba mini kha inwi? Hey. Hafhaḽa ndi hone nda kona u zwi vhona zwori ndi uri zwi tshi khou itea thi. Hezwi u tshi khou ṱangana dzi nyimele. U swika kha tshipiḓa tshine wa sokou pfisa uri mudzimu wa vhatshili mani, why vha khou tou ntendela nṋe ndi khou dzhena kha hezwi zwithu, why nṋe, u zwi vhona. So hezwiḽani zwa hetshiḽa tshiphuga zwo tou namba zwa tou vha phindulo kha nṋe uri mudzimu naho ni tshi khou ṱangana na nyimele thi vha vha hone tsini. Hu tou vha uri zwithu arali zwi songo pfhi mudzimu vha ḓivha tshifhinga tsha tshiṅwe na tshiṅwe. Vha ḓivha tshifhinga tshine tshiṅwe na tshiṅwe tshi na tshifhinga tshatsho. Arali zwi songo pfhi zwi ḓo itea ṋamusi zwi nga si ite ṋamusi. Ho pfhi zwi ḓo itea nga dzi 30 zwi ḓo itea nga dzi 30. Arali na phusha na rabela na ḓi tshetshekanya na ita zwi nga si itee nga dzi 1 arali ho pfhi zwi ḓo itea nga dzi 30. U zwi vhona so hezwiḽa zwo tou namba zwa tou mbudza uri mudzimu vha na nṋe misi yoṱhe vha nga si nndaṱedze. Lutendo lwaṋu lu khou shela mulenzhe nga nḓila ḓe kha inwi sa muimbi? Lutendo kha nnyi? Kha inwi sa muimbi. Lutendo kha mudzimu. Lutendo lwanga na mudzimu ndi uri tshine nda tshi funa nga nṋe thi ndi uri hezwi ndi tshi ṱangana na nyimele ndi rabela uri mudzimu wanga heyi nyimele heyi i songo vha yo ḓo nkwashekana, kha i vhe yo ḓo mphaṱha, ndi ḓiwane ndi tshi khou aluwa huṅwe fhethu. Ndi dzulela u zwi vhudza vhathu hezwi zwithu uri arali na ḓiwana ni tshi khou pfhi ni khou ṱangana dzi nyimele, lilelani uri nyimele heyo i ni ite uri ni vhe ni khwaṱhe. Ni songo tenda u ni kwashekana ngori i tshi ḓa i vha yo ḓo kwasha kana u fhaṱa. So zwi to bva kha inwi are ane a vha vhukati uri ni khou nanga u fhaṱea kana ni khou nanga u kwashea na. So zwiwani so nṋe ndi choose u ḓiwana ndi tshi khou fhaṱea nga kha nyimele. Zwine na tama vhathu vhatevheli vha muzika waṋu na muthu muṅwe na muṅwe a tshi zwi ḓivha nga vhathu vha vhaimbi nga maanḓesa vhathu vha hayani ngori thi ri khou amba na vhavenḓa vhashu vha hayani, ndi zwifhio zwine na tama vha tshi zwi ḓivha nga ha vhoiwe? Nga ha vhoiwe sa vhaimbi. Sa vhaimbi? Kha dovholole, sorry. Ndi khou tama u ḓivha uri ndi mini zwine na tama vhathu vha tshi zwi ḓivha nga ha vhoiwe sa vhaimbi. Kha musi mafhungo anea ori ri vhathu ri fana na vhoiwe. Oh, for sure. Yeah, so vha amba navho uri vha zwi ḓivhe uri ndi mini zwine na tama vha tshi zwi ḓivha nga ha vhoiwe sa vhaimbi. Uri vha zwi elelwe misi yoṱhe na musi vha tshi ni vhona. A vha zwi ḓivhi uri na riṋe ri vhathu mani, uri ri a khakha. Sometimes ri amba zwithu ri sa khou zwi mina, ri a kwata, ra ḓiwana ri khou dovha futhi ri khou amba zwithu zwine a ri khou zwi mina. U zwi wana ngori a tou pfhi ndi nṋe ndo khakha so, hei zwi amba unga to nga ri ndi nṋe Mudzimu, ndi nṋe Yesu, a thi khakhi. U zwi wana so vhathu kha vha zwi pfhesese uri ndi muthu, ndi a ḓiwana vho na nṋe ndi tshi khou ya. Yes. Ri nga lavhelela mini u bva kha vhuḓi u bva zwino ya phanḓa? EP ntswa lini? Last of last week, vhege dzo fhelaho, ndo ḓiwana ndi tshi khou release luṅwe luimbo lwe nda lu ita na DJ LP Level na Fuza, ndo produciwa nga Mr Brown. Ndo ru release, arali vhathu vha tshi khou nyaga u lu wana vha lu wana kha Spotify, Apple Music, every digital platform lu haningei. Ndo ḓiwana futhi ndi khou release last week, last of last week futhi ndo ḓiwana ndi khou release luimbo lwo no pfi Psalms 102, ndi hune vha ḓo kona u zwi pfhesesa uri ya vhuḓi vha khou ṱangana na mathada mahulu afho mara o kona u pfa. Ngo tama u ḓivhona ni ngafhi kha miṅwaha ine ya khou ḓa? Nṋe ndi khou tama u ḓiwana ndi tshi khou pfhi ndi khou owner khamphani ine yo focasa kha mafhungo a makaṱara, sa zwe nda zwi amba uri hangei hayani riṋe musician vhanzhi a ri ḓivhi, vho ramuzika a ri tou ḓivha zwinzhi zwine zwa khou tou itea nga maanḓa kha industry. So nda nga to zwi wana, nda nga to ḓiwana ndi na khamphani ine i khou gudisa from vhuṱukuni havho uya nṱha, ndi nga pfha ndi sorted. Hu na tshiṅwe tshipiḓa tsha vhutshilo haṋu tshine riṋe ri na ndavha natsho nga maanḓesa nga nṱhani ha uri ndi tshone tshino ri ḓisela muzika, tshine tsha vha lufuno. Ye kha zwa lufuno zwi khou tshimbilani ngauri a be zwi amba uri zwa sa tshimbila zwavhuḓi riṋe a ri nga wani nungunungu ya muzika. Ndi nga sokou imba zwiḽa zwithu mara ngoho ndi zwi sa khou ita. Zwino so Ni ndi khou ḽa. Zwo dzula zwavhuḓi. Khou cruiser. Zwi right. Yes. Zwi sharp. Khou cruiser. Okay. Khezwo mthetshelesi wa Ngena Phalaphala FM. ngevosho. Hoyu vhuḓi e ra dzula naye ṋamusi a ngo sokou tou amba na riṋe fhedzi, u vho ḓo takuwa zwa zwino a ri fha nungunungu yawe ya muzika wa hayani, ndi muzika wa Tshivenḓa. Vhuḓi, ndi khou livhuwa nga maanḓesa no kona u swika nga khano madekwana ḓa ḽa ṋamusi. Ndi khou livhuwa Miss P. Zwo vha zwavhuḓisa. Khezwo mthetshelesi wa Phalaphala FM, a thi na mbekanyamushumo yashu ya ṋamusi ya ro ḓigeḓa yo tshimbila ngo to rali. Hu na zwinzhi nga maanḓesa zwe ra zwi doba. Vha songo vhona musi vhathu vha tshi khou tshila vha tshi vha vha vhaḓivhalea vha sokou tou vhona ungari a si vhathu. Vho dzi pfa khaedu dzi a ṱangana nadzo, na vhone kha vha zwi humbule musi vha tshi ṱangana na havha vhathu vhoṱhe vhane vha vhori ndi vhaḓivhalea uri navho ndi vhathu. O ḓi sumbedza mafhungo uri vha ya khakha navho musi hu tshi itea zwiṅwe zwithu zwine zwa vha songo vha fara zwavhuḓi, kha vha fhe tshikhala vha lugise vhutshilo havho. Khezwo mthetshelesi wa Phalaphala FM bva hafha u khou ri ṋekedza nungunungu ya muzika a tshi tou fhedza fhedzi ri khou ya mafhungoni a awara vhuṱahe a kona u tevhela mbekanyamushumo ya ri a dzedzo bva kha Miss P na mubveledzi Jones Mr Lava Lava kha vhe madekwana vhoṱhe. Mudzimu bana inwi kondelela, kondelela. Mudzimu bana inwi. Hakuna chisafeli, chisafeli chiatu. Ndi vhavenḓa vha ralo, yeah. A huna tshi sa fheli, tshi sa fheli tshi a ṱuwa. Ndi vhavenḓa vha ralo, yeah. Mudzimu wa vhalaṱedzi na luthihi, ndi Mudzimu vha na inwi. Zwe vha zwi amba a vha zwi shandukeli, ndi Mudzimu a sa zwifhi. Konḓelela zwoṱhe zwi ḓo luga, konḓelela zwoṱhe zwi ḓo luga, konḓelela, konḓelelani brother, zwoṱhe zwi ḓo luga, konḓelelani, konḓelelani brother, zwi ḓo luga, ni thembe khaye. Oh, yeah. Oh, yeah. Yes, so zwino ndi khou ḓo vha imbela smile tshawe tshinthwa nda fhela. Mbilu yanga ya takala ndi tshi vhona tshisea, ya takala ngongo, ya takala. Mbilu yanga ya takala ndi tshi vhona tshisea, ya takala ngongo, ya takala. Smile tshawe tshinthwa nda uvha, ya fhela nga smile tshawe, smile tshawe tshinthwa nda uvha, ya fhela nga smile tshawe. I can't live without you, baby. Yeah. Diddy, I can't live without you, baby. Oh, oh, I can't live without you, baby. I can't live without you, baby. Ndi ṱoḓa dzulela mubona, oh takala, a misi yoṱhe, woṱhe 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 takalela. Dzuvha ḽa mbilu yanga naledzi masas, oh ndi a mufuna, u tovha vhutshilo kha nṋe. A zwo ngo ndelutshela uri ndi muwa, zwo dzhia tshifhinga uri a vhe wanga. Ndi khou livhuwa lufuno lwawe, ndi a livhuwa a mfuna. I can't live without you, baby. I can't live without you, baby. Oh, I can't live without you, baby. I can't live without you, baby. Chinaka, oh, Chinaka, oh, Chinaka, Chinaka, oh my love. Chinaka, oh, Chinaka, oh, Chinaka, Chinaka, oh my love. Hey, come on. Ndomuvhona mulovha fhira ngekethe, ndamuvhidzelela a sendela, yeah. Ndamuvhudzisa dzina a tshi fhindula a upfi Chinaka, oh, Chinaka, oh. Ṅwananyana wa vhiseisa vhaye, ndari ṅwananyana wa lufuno na lunako, yeah. Ndari ṅwananyana wa vhiseisa vhaye, ndari ṅwananyana wa lufuno na lunako. Chinaka, oh, Chinaka, oh. Chinaka, Chinaka, oh my love. Hey, when nana, come on, ay. Yeah, yeah. All right. Utazula wendeme, chipinga chote, dibana eoni, masiarna busibu. Utazula wendeme, chipinga chote, dibana eoni, ucheta changa. Come on, my yoki yoki, eh. Yoki yoki, spawn on the side, ngiyakutanda. My yoki yoki, yoki yoki, spawn on the side, ngiyakutanda. Hey, hey, yeah, yeah. My yoki yoki, oh yoki yoki, spawn on a song, ngiyakutanda. My yoki yoki, yoki yoki, spawn on a song, ngiyakutanda. I promise you not to hurt you, babe, not to harm you, baby, not to make you cry. No, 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 no. Yeah. You are my angel. Yes, you are. You know you are the only one. Spawn on a side, ngiyakutanda. My yoki yoki, oh, yoki yo, sponono sami. All right. Zwino lune nda khou ḓo luimba lu a pfisa vhuṱungu fhedzi mafhedziselo lu a takadza nyana, lu a fhodza mbilu. A lu thetshelese thiri. A si nṋe ndo lu ṅwalaho, o lu ṅwalaho ndi Nenzhelele. Ndi livhuwa Nenzhelele. A vha thetshelese. Ndovhona musidzana wa lufuno na ndivhona lunako, ndovhona Messina shangoni ḽa muvhuso. Musidzana ndo muvhona na mufuna, nda ri ndi ṱoḓa muma, a ri ruma vhathu. Ndo ri vhakegulu Messina uri vha yo mala, vho wana phindulo ri upfi hai. Izwo zwo ndoli nendolila, nda ḓivhudzisa uri hu iteani na. Oh, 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 oh. Yeah, oh. Emusumbulu nga matsheloni ambo dzhena musidzana nda muvhudzisa uri u zwi ita hani na. Emutukana ndo ni funa a thi nga tendi vha tshi ri fhambanisa, ndi ngazwo ndo mu imela luimbo na Mafikelo, oh Mafikelo, Mafikelo, she's a woman I love. Mafikelo, oh Mafikelo, Mafikelo, she's a woman I love. Danko. Ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM. Phoso nnzhi dzine vha dzi ita ndi fhela mbilu. Ko sokou to humbula ungari hafhaḽa thi ndi hone he muloro wanga wa ṱoḓa u xela. Ndo vhesa extra kha zwiṱori zwinzhisa ne nga nḓila ya uri zwiṅwe zwa zwiṱori na zwino ndo no to zwi hangwa. Zwino muthu anga shumisa founu yawe o dzula nḓuni, ha ṱoḓi na khamera yo no ḓura. Founu yeneyo ye a i fara anga i shumisa and then a nga ḓi wana mavothi a tshi khou vulea. Zwi thusa mini u ita zwithu zwine inwi muṋe mbilu yaṋu a i khou funa u zwi ita? Hu na vhathu vha no tou ri thetshedzanyana mishumo yavho ra sala ri tshi vho ri ndi ngani zwi songo ri lapfinyana na. Ndi musi nga kokokopi nga kuṱukuṱuku o ita mushumo wa khama dzao. Muṅwe wavho ndi Lutendo Fhedzisani ane vhunzhi ha vhathu vha ri mu vhona kha thelevishini vha ri he-e uyu ngavhe ri tshi to mu vhona ḓuvha na ḓuvha. Miss P u vha ḓisela ene kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa Ḽavhuraru ḽa u thoma Shundunthule miniti miṱanu u bva kha awara vhumalo u swika awara vhuṱahe madekwana kha Phalaphala FM.